Къе чна яб гузва архивный отделдихъ. Буюр, Анфиса Сейфуллаховна, кӀвалахдин агалкьунрикай рахух, вуч месэлаяр гьялнава куьне, вуч четин месэлаяр амазма квез, вуч хъувуна кӀанзава, квел машгъул я чи халкьдизни чир хьурай. Гьихьтин месэлаяр куь вилик ква, гьихьтин мажбурнамаяр ава куь вилик. Вуч амазма гьял тавунвай, амани ихьтин месэлаяр. Ну, санлай къачурла куь гьахъ-гьисаб я ман куьрелди, Анфиса Сейфуллаховна, буюр. 2020 лагьай йисуз архивный отделди вичин кӀвалах план-графикдин бинедаллаз кьиле тухвана. Архивный отделда къенин юкъуз авазва 18861 дело и 909 фондни. Шизан йисуз чна кьабулна документар Куркенский сельский поселениедин, 70 дело постоянного хранениеди. Гьабурукай язва 14 дело собрание депутатов, амайбур сельский администрациядибур. И 29 дело утвердитьна по хозяйственный ктабар. По хозяйственный ктабар чкадал аламукьзавайди я на временное пользование, абур приём хьанвач. Кьабулна документар ликвидированный организация яз совхоз «Коммуна», гьана кьабулна 375 дело, личный составдибур, ибур яз приказной ктабарни, книги начисления заработной платы. И Касумкентский консервный заводди документар кьабулна 2020 лагьай йисуз, 201 дело. Ибурни язва личный составдин документар, гьанани авазва приказной ктабарни, книги начисления заработной платы. И ктабар авачир чкаярни ава, частично хьанвайди архив, вучиз лагьайтӀа полностью сохранённый тушир архив. 2020 лагьай йисуз са фонд добавиться хьана, совхоз «Коммунади», ам муькуь фондар авазвайбур тир архивохранилищеда, икьван гагьдани. Шизан йисуз согласоватьнава чна 18 положение об архиве и экспертный комиссиядин 18 дел, ам, положение. Гьабур язва 16 сельский поселенияни, управление финансов и экономики и центральной районной больницадин. И виридаз ибуруз ганва методический помощьни, герек тир вопросар, описяр составитьдайла, положенияр ийидайла, постоянно методический помощь галаз хьанвай. Архивда авазва список номер один. Список номер одинда авазва къенин юкъуз 40 организаций чаз авайбур. И списке номер два авазва 92 организации. И 2020 лагьай йисуз вири ганва 370 запросдиз жаваб. Ибурукай 225 жаваб абуруз я, учрежденийриз, организацийриз, а 145 обращений граждан. И 298 запросдиз положительный ответар гана, 72 запросдиз отрицательный. Отрицательный гузвай только в том случае, если запрашиваемый документар авачиз хьайитӀа или гьа инсандин тӀвар авачиз хьайитӀа, гьахьтин вахтара. А вири къвезвай письменный, устный запросар регистрироватьзавайди журналра. И описярни архивдиз приём ийидайла, ибур физвайди на утверждение экспертной комиссиядал Министерства юстицииди, после утверждения ийизвайди приём. Вири кьабулай документриз авайди описяр страховые и рабочие. Ну, рабочийрал кӀвалахзавай чна, страховые сохраняем, в случае чего утери или чего-то ещё, акъудзава страховойяр, ну, гьеле рабочийрал ава, страховойрал атанвач. 2020 лагьай йисан, 21 лагьай йисан пландик квазва чаз цӀини приём документов администрации сельского поселения села Испик и администрации сельского поселения Новая Мака. И внеплановый авазва плановыйяр ибур, а внеплановый са бесди чпи документарни хчу лугьуз обращаться хьанвай архивдиз, к концу года гьабурун документарни приём фида. ЦӀинин йисуз чаз авазва паспортизациядин йис я, гьар пуд йисалай къвезва паспортизациядин йис. Вири организацийриз списка номер один гахкана кӀанзава чун паспортар заполненный, гьикьван документар ава постоянный хранениеди, гьикьван документар ава личный составди, утверждённый яз до 18-го года включительно. Ихьтин архивда йисан къене кьведра физва санитарный, абур, еке санитарный йикъар йиса кьведра физва, а вацра кьведра физва ихьтин общий санитарный йикъар. Чаз икьван гагьда помещение авачир, чавай гзаф документар кьабул жезвачир, чаз исятда помещение ава, архивохранилище еке хьана чи, гьана установить хъувуна чна металлический стеллажар, по правилам вири туькӀуьрнава. Или, ну, ихьтин абур тухванвач, пожарная охрана, сигнализация гьеле тухванвач гьа патаз цӀийи хранилищедиз. И абурни картонирование авунва, гзаф пай документар, 18 агъзурдалай виниз документ ава, гьабурукай 13 агъзур кьван картонировать авун. Муькуьбурни, Аллагьди кӀандай, цӀинин йисуз уже авун куьтягьда до конца года, абур коробкаяр на приобретение уже ам авунвайди, пландик кутунва. Вуч четинвилер ава квез? Гьи месэлаяр квевай куь пландик квайбур гьялиз хьанвач? Ахьтин гьализ тахьай абур авай туш, заз по плану вири хьанва. Ахпа просто уже абур гзаф жезва, запросар гзаф жезва, бывает. Гьи рекьяй запросар куьне гъавурда турмач? Пенсионный фондуни запросар жезва гзаф, икьван гагьда тир гьакӀ выпискаяр кӀанзава, гила уже выпискайрихъ галаз зарплатаяр кӀанзава, са справка ийиз са югъ физвай вахтар ава. Обращенияр акъвазиз къвезва, и выходнойризни. Абур гьикӀ куьне ийизва, арза кхьизвани чарчел тахьайтӀа электронно взаимодействие? Электронно авач абуру, электронно тахьунин себеб вуч я? Ну, чпи ракъазва, абуру чпи заз чарчел. Квез ахьтин услуга авани электронно жаваб гудай? Электронно абур гьеле ваъ, ахьтин ам хьанвач абур. Архивдиз ерли авачни, са услугани авачни электронно? Ну, электронно чна гузвач жавабар, чаз вири обращенияр жезва чарарал алаз. Чпи гьакӀ гъиз инсанри. Инсанар къвез хьайитӀани, атана заявление кхьизва чкадал чпи ам авуна. Куь аниз атана гьанал кхьизва? Обращение чкадал жезва. А куьне тестикьарзава документдин гьахълувал? Жаваб чкадал гузва ман. А квез куь материалри электронный абур авани, вариантар тестикьарна? Ваъ, ваъ, абур чаз гила жезва, чаз масакӀа жезвай туш, оцифровка ийизвай туш, чи жезвайди икӀ шикилар ядай форма, гьахьтин аппаратар. Ну, гьадаз гьеле гила, может быть, са кьве йисалай гьабур кутада, гьабур пландик. Гьабур чагай, гьабур кутадал чагай жедачни кӀвалахариз? Квез регьят тушни, месела, компьютердал аваз фида вири материалар, оцифроватьна, атайла са югъ фидач куь са справка ийиз, са поисковый системада са декьикьада ийидай кӀвалах. Жедани чагай кӀвалах, санал чна куьмек гайитӀа, молодёжный парламент, волонтёрар. Гила архивный материалрихъ галаз ихтияр авани авачни инсанар заз чидач, ну са къайда, са рехъ. Авач, архивохранилищедиз даже уборщица допускатьдай ихтияр авач кьиле алачиз. Чаз йикъара семинар хьайиди я Министерство юстициида, 16 числодиз зунни фенвай, присутствовать авурди я. Гьанал гьабуру мад тестикьар хъувуна, что архивохранилищедиз даже специалист аваз хьайитӀа, гьадазни фидай ихтияр авач. Ответственное лицо вуж ятӀа, только гьам. Твадай ихтияр авач. ГьакӀ хьайила гьабуруз отдельный кабинет квай, ктаб, ам авуна, кхьена гьабуруз вуч гузватӀа, гьакӀ отсканировать ийиз, дискриз къачузвай чи, масакӀа компьютердиз яз жезвай туш. На флешке. Запросар гьи рекьяй гзафни-гзаф, гьи организацияр? Пенсионный фондунай самбар запросар къвезва, паспортный столдай. Ну, паспортный столдай къвезвай запросар в основном на 92-й год, на 92-й год, 6 февральди, распад хьайи югъ я СССР-ди, инсан, если СНГ-ди гьукуматра аваз хьайитӀа, ада уже маса документар кӀватӀна кӀанзава, гьа, акт регистрации установитель патал. А пенсионный фондуниз кӀанзава выписка из приказов, гьабур трудовойда авай выпискаяр дуьзбур яни тушни проверка ийизва, абур чпин атана чкадал проверка хъийиз, справка гайидалай кьулухъ. Пенсионный фондунин работникри. Да, юрист приходит, и специалистар къвезвай вахтарни ава. И заработная плата пенсиядиз, ам ийизма, гьада влияться, но гьикьван аватӀа гьам акъудна гузва чпи къайдада. МФЦ-дай жеда тӀимил запросар ава гьанани. Ну, вилик гзаф авай. МФЦ-дай гьи рекьерай жеда? МФЦ-дайни в основном гьа паспортдин дегишарзавайбур. Абур гьи къайдада къвезва квез запросар? Нарочно, письменно къвезвани, тахьайтӀа электронно? Абур гъилиз гахкузва. Электронно абур авач чаз. Гьамни паспортдихъ галаз алакъалу я? Да. Мад запросар ава квез? Запросар гьар жуьре, по земельным ава, по земельным, чил гьикьван аватӀа кӀвачи чирзавай, судебный вопросар авайбур жезва самбар. А квез авани архивный материалар? Чаз по хозяйственный ктабра вири данныяр ава кьван гьабурун. Гьи йисарин? Чаз до 96-го года включительно вири по хозяйственный ктабар ава. Кьасумхуьруьн по хозяйственный ктабар авазва чаз до 90-го года включительно. Последний ктабрай гьи данныяр аватӀа акъудна, земельный абуру, гьахьтинбуру 20 запрос ава земельныйра, 2020 лагьай йисуз. Ава состав семьиди справкаяр кӀанзава жезва гзаф. Справкаяр абур разныяр, о дате рождения, о дате смерти, иногда ЗАГС-дай жагъур тавурла по хозяйственный ктабра жезва графа о смерти, гьанал кхьена жезва, хотя бы год указатьнавай вахтар жезва. Но гьам чилан электронно жезвачни квез? Взаимодействие ЗАГС-дихъ галаз, амай службайрихъ галаз. Ваз хьайи туш гьеле садра. А куь по хозяйственным ктабар оцифровать авунвани? Ваз гьашениш. Просто чеб вводитьна ктабар. Чаз программа авай, архивный фонд 4, гьаниз вири документар вводитьна куьтягьна. Чира ая первый, гьа, кӀвалах куьтягьа, чна авуна куьтягьна, а куьз кьилди я са кас? Са къведалди авуна са пай, аламай пай за хъувуна вири. А исятда кьабулай сразу вводиться, чтобы аламукь тийидайвал, ихьтин кӀвачел затӀ амач, вири вводитьнавайди. Гьи идарайрин абур квез авач исятда? Гьи идарайра ава, совхозар, колхозар, киносеть къачун чна, атӀа, киносеть, атӀа куьне идараяр къачун чна, амачир. Гьана вуч архивный материалар ава квез, вуч авач, вуч авуна кӀанда абур, гьина В основном личный состав. Авачиз хьайитӀа, они обращаются в пенсионный фонд. Гьана у них свои эти справкаяр, гьабур чпи гайибур кӀватӀ хъийизва, авачир шейэри. Авачирда чавай гуз жезвай са жаваб я, о неимении архивных данных справка. Гила помещение хьайила чаз кӀанзава цӀинин адак чун агакьдач, год паспортизации тир куьне, совхоз Аламишинскийди документар кьабул хъийиз кӀанзава чаз. Ихьтин колхозри, бицӀи колхозар авай, после 94-го года хьанвай, гьабуру документар амач гзаф чкайра, ну, гьахьтинбур амаз хьанатӀа, хотя бы кӀвалера амаз инсанри гахкун тавунвай чкаяр ава, гьакӀ гила ван къвезвайди ма, ида кӀвале ава, ада кӀвале ава, чаз обращаться жез кӀанзава письменно куь администрациядиз, са письмоди аман галаз. Месела, гьи колхозар? Ну, Агъа патари Картасри совхоз, колхозди абур ава лугьуз ван атана чаз. Абур гьинава чирна обращаться хьана. Гзаф хуьрера хьанвайди, кьил къачур чи хуьре хьайиди. Яргъалди колхоз, гьа документар амач. Ахпа йикъара са касни обращаться хьанва, и Шихикентский колхозди документарни амазма лугьузва, гьабурни кьабулиз кӀанзава. Ну, ихьтин еке архив авай туш, ихьтин тӀимил авайди, гьабур всё равно кьабулна кӀанзава, чтобы инсанриз хотя бы выпискаяр гудайвал. А колхозрилай, совхозрилай мад гьи майишатар, организацияр куь фикирдикай хкатзава, чи фикирдикай, архивдин? Ну, амачир абур ава, например, комбинатди обращенияр ийиз чи, дом бытади, абуруз обращенияр самбар жезва, ну, документар кӀан, например, гьана. Гьахьтинбуру чавай гьич са шейни жезвач. Я кӀан лагьай акт гвач, садани гвач кӀан лагьай акт. Ну, вуч авуна кӀанда чна, гьикӀ куьмек гана кӀанда, гьикӀ арадал хкида документар? Абур арадал хкиз жезвай шейэр туш, абур кӀанвайди я, абур. КӀана, са экземпляр жедач хьи, маса экземплярарни хьун мумкин туш? Есирри вучиз? Ну, гьабуру трудовойра, гьабуру гьикӀ ийизватӀа чидач, они через суд восстанавливают, гзафбуру. Кьуд йис восстановить жез через суд. А так архивда са шейни жедач, кӀанвай документдиз вуч жеда, Нариман Шамсудинович? Ва, зун гъавурда ава, кӀанвай документдиз шейни жедач, но руководительри белки... Не, совхоз Калининскийди обращенияр авур са бязи, совхоз Калининскийди документар кӀанва. Корова фабрика. Но кӀана лагьай документ санални авач. Список номер один авай чаз, Нариман Шамсудинович, а список номер одинда авай идараяр чна. А список ни тайинарзавайди я, Анфиса Ефимовна? Ам Министерство юстициида, экспертный комиссияда. Чи списокдикай хкатзавайбурни ава, цӀи кьве идара хкатзава, экологияни дактехинвентаризация, ада БТИ хьайи, абур уже амач районда, абур. Экология межрайон. Абур БТИ-ди документар хъфена Махачкъаладиз вири гахкана гьабуру. Махачкъаладал гьабур. Куь архивда хьана кӀанзавач? Гьабур чал гахканач, гьабур подчиняться жезва Махачкъаладиз, гьабуру вири общий контора Махачкъалада ава, гьабуру вири документар хъфена Махачкъаладиз. Чна недавно запрос авуна, чтобы списокдиз исключение ийидайвал, чаз вири хтанвайди электронно, официально. Ну, абур, заз чидач, абур хьана кӀанзавачни архивда, райондин архив я кьван, районда жезвай кӀвалахар я кьван. Чидач, амма гила гьана авайбурни инсанар я. Если межрайонный хьанваз хьайитӀа, абуру чал гахкузвач, абуру экологиядибур Дербентдиз гахкана вири. Гьана архивдиз? Ну, гьана архивдиз ваъ. Абур идара чкадал аламай кьван, гьабуру управлениедиз хъфизва документар. Идара ликвидировать хьайила, ахпа ахчудай ихтияр ава архивдиз, гьакӀ документ ахчудай ихтияр авач архивдиз. Гила куьне чи халкь гъавурда кьадайвал архивдин кьилин везифаяр мад садра тикрар хъия, квекай ибарат я, вуч ийизва куьне, вуч куьмек ава квекай чи халкьдиз? Архивный... Вуч патал арадал атанвайди архив, вирибур чир тахьун мумкин я? Архивный отделда авазва по хозяйственный ктабар, 3000-далай виниз. Архивный отделда авазва документы постоянного хранения, документы по личному составу. По хозяйственный ктабрай чавай гуз жезва инсанриз справкаяр, гьикьван чил аватӀа, состав семьи по хозяйственный ктабрай гузва. По хозяйственный ктабра жагъида гьабуруз хайи, кьейи югъ. Если гьаман ЗАГС-да авачиз хьайитӀа, ахпа обращаться жез инсанар чахъ, гьахьтин арада гьахьтин справка гузва. Ну, школа куьтягьай йисар кӀандайбур жезва, гьахьтин справкаярни иногда жезва. Чна гузва справкаяр переименование райондин, Касумкентский район переименовать авур Сулейман-Стальскийдиз. Аман ихьтин официальный ихьтин документ авай туш, исторический справкадай гузвай чна ктабдай. И постоянный хранениедин документрай чаз справкаяр гудай ихтияр авай туш, вучиз лагьайтӀа абур ихьтин инсанриз къалурна ийизвайбур туш. Единственный чавай гуз жезва абур справкаяр администрациядин постановленийрай, если гьана инсандин тӀвар аваз хьайитӀа. Инсандин тӀвар авачиз хьайитӀа, авай постановление, например, чилер гана икьван-икьван ксариз лагьана список аваз хьайитӀа, гьа списокда тӀвар аваз хьайитӀа, гуз справка, тахьайтӀа ваъ. Иногда бывает, инсанар къвезва, заз ихьтин постановление це лугьузва. Ну, гьа постановление гьадаз гудай ихтияр авач. ГьакӀ лагьайлани хъел къведай вахтар самбар жезва, вучиз гузвай туш лугьуз. А даже адаз къалурдай ихтияр авач а постановленияр гьахьтин вахтар. А заработный платадин справкаяр, приказной ктабрин справкаяр абур. И совхоз Герейхановский совхоз авай тир. Чилер пайнава паяриз. Чавай гьакӀ сакӀани абурун иесивал ийиз жезвач, гьана къайдадик кутаз жезвач, гьи гила месэла лугьузвайди, майишатдин патахъай, райондин экономикадин патахъай, районда авай чилер ишлемишунин патахъай. Паяриз пайнава гзаф инсанриз, инсанри пайнавайбуру чпиз правоустанавливающий документар къачунвач. Сад лугьуз им зи чил я, муькуьд лугьуз муькуь чил я, ихьтин гьуьжетдин месэлаярни жезва. Гьа жигьетдай квевай вуч куьмек гуз жеда администрациядиз, хуьруьн ва райондин, Месела, къачуртӀа райондиз хкаж хьанвазни чапла патавай чилерин патахъай. Мад я гьа ссылка ийизвайди только постановлениерал. Гьабуру инсанар къвезва гьабуру обращаться хьайиди са шумудра совхозри чилерин патахъай. Абуруз кӀанзава кадастровый номер, ну, кадастровый номер архивда жезвай туш. За гьабуруз лугьузва, ихьтин чкадиз фена кӀанда кадастровыйдай жагъид кадастровый номер. Гзафриз кӀанзавай чпин кадастровый номерар я. Гьа девирда авайни кадастровыйбур? Авай. Ну, вучда куь фикирдалди, квевай вуч куьмек гуз жеда чаз? Ана къайда тун патал. Архивди къуватар ишлемиш жедач, а? Рамазанович, куь куратор я отделдин, куь къаюмвилик физвайди, заз чизва куь, чи архивный отдел вилик жергейра авай отделрикай я, вичин кӀвалахзава, куь къаюмвиликни ква, куь гуьчвилик ква гзаф месэлаяр. ГьикӀ ятӀани, квез гьикӀ аквазва гележег чи отделдин, вуч авуна кӀанзава, вуч ихьтин татугайвилер амазма, квез фикир гана кӀанзава, буюр. Гьавал отдел, гьелбетда, важиблу хьтин я, абурукай сад я чи администрациядин структурайрикай, халкьдихъ галаз кӀвалахзавай, гьабуруз герек вопросрар машгъул ийизвай. Гьада Анфиса Сейфуллагьовнади кӀвалахзавайди, са кьадарди йисар уже вичиз тежрибани хьанва кӀвалахдин, чирвални хьанва гьа рекьяй. Ахпа гьа чаз ихьтин еке проблемаяр Министерство юстицииди, архивный управлениедин патани авай туш, кӀвалах хъсан тешкилнавайди, алахънава и вопрос. Ну, гьелбетда, амазма ихьтин авуна кӀанзавай, хъувуна кӀанзавай кӀвалахар, кӀвалах хъсанарун патахъай сад лагьайди, гьа материалар, ихьтин чкайрал, гьелбетда, архивдиз фидайди, комплектование жезвайди чкайрал. Вири хьана кӀанзавайди ведомственный архивар, учрежденийра. Чна авунва, чалай алакьна уже кьвед лагьай йис я чи администрацияди кьилди помещениени аманва туькӀуьрна. Ведомственный архив предварительно гьана хранение жезва, ахкъудайди материалар, вири вичин къайдада тухузва, архивдиз ам гьазурун патахъай. Гзаф чкайра гьа кӀвалахар сельский администрацийра ва маса учрежденийрикай, муниципальный учрежденияр, юридический лицояр, виридаз авач архивный, ведомственный архивар. Ведомственный архивни хьана кӀанзавайди, положение об ведомственном архиве, вичин ам, экспертный комиссия, и кӀвалахар гьазурун патахъай ахкъудзавай материалар. Гьадалай алатна, хьана кӀанзавайди виринра номенклатура отдел. Гьайиф хьи, гьа кӀвалах и администрациядани чи бязи татугайвилер амазма, чи гьар структурный подразделениедиз хьана кӀанзавайди квалификационный ихьтин вичин номерар. Башламишна, примерно, гьар структура, управление делами, анлай гъабурди муькуь отделар, гьардаз вичин ама, даже гьана къвезвай индексар хьана кӀан жеда, гьакӀ тушни? И къвезвай чирчиз адаз, гьам садрани хьанвач, гьам чна авуна кӀанзавайди я, гилалдини авачир абур. Гьар са къенепатав авай структурайри, подразделенийриз, вичин администрациядиз табий жезвай номер, къвезвай письмодални, гьам исходящий письмодални, адални жедайвал, гьахьтин индексар. Гьадахъ галаз сад хьиз, гьа номенклатура отделда жезвайди, чна тасдикьарзава гьа архивный отделди, Анфиса Сейфуллагьовнади вичи ам ийиз, виридаз туькӀуьриз са жуьреда номенклатура. Я номенклатура отдел гьар йисуз хьана кӀанзавайди, на каждый год. Вучиз лагьайтӀа дегишвилер мумкин я документра хьуни. Ам ийизвай. Архивдиз сдаватьзавайбуру, абур гьар йисуз дегиш жезвай туш, гьабурун дегиш хьанва, алатай йисуз срокар хранениедин, личный делайрин, муькуьбурун, тӀимиларни авайбур, бязибур. Статьяяр дегишарзава, специальный перечень авайди гила Министерство культурыди я, ам ийизвай тир гила специальный перечень ава, гьар вуч гьи статьядик акатзаватӀа. Гьа кӀвалахриз виринра тестикьарна кӀанзавайди я структурный подразделенийрани, особенно муниципальный учрежденийра, специалист, ответственный за комплектование, вообще архивдин, абурал машгъул жезвай, амма гьайиф хьи, гьа вопросни виринра, чна са шумудра лагьанатӀани, виринра авач. Гьа кӀвалах кӀанзавай документар гьазурзавай, документар хуьзвай, гьабур дуьз тухузвай, гьикӀ аватӀа номенклатурада, гьихьтин документар, примерно, юридический, правовой отделда хьана кӀанзавай документри, ам хьана кӀанзавай тестикьарна перечень. Обязательно хьана кӀанзавай перечень, гьабур ахкузвайбур, гьабурукай вичиз тухвана кӀанзавай кӀвалахрини. 20, 15, 20 папка хьана кӀанзавайбур. Администрацияда и кӀвалах са жуьреда чавай алакьзаватӀани, сельский поселенийра и кӀвалахдин архив документар гьазурунини, гьабурун качество, вири документар хьун, ина лагьайвал, личный, абурун персонал, инсанрин, абурун маса документар, постановленияр, решенияр. Гьабуру бязи вахтара дуьз гьазурзавач документар. Кьилди распоряженийрин вичи, гила-гила вад мукьваралди чи администрацияда чун хтӀамидалди, 13, 14 лагьай йисалди авачир суддиз герек хьана са сефер журнал регистрации постановлений, распоряжений. Им важный ам я ман. ГьакӀ просто ктабра жезва постановленияр чеб. А журнал регистрации, абур обязательно, ам жезвач а кӀвалах. Ам са шумуд сеферда куьне амур тир, гьам чавай хъсандаказ алакьнач, чалай Магомед Мирзоевич, архивный отделдин вопросрикай сад я, мониторинг авур сельский администрацийра, чи вири структурный подразделение, учрежденийра гьикӀ делопроизводстводин состояние аватӀа. За лагьайди гьам архивный отделди амани, вучиз лагьайтӀа пока ваз къвезвай материалар гьабур, гьабур соблюдатьзавани, номенклатура дел авани абуруз, вихьтин нормативно-правовой база гьабурун, распоряженияр, ктабар, постановленияр, решенияр, ихьтин вопросар, ихьтин, гьелбетда, важный вопросар я. И что касается электронной формадин, ам гила зун ихьтин са кӀвалахдин яб ийизвач, белки дуьзвилелди тестикьарна авай электронный услуга гьелелиг авачирди, ну, электронный формада жаваб гуни, ам наладить авун, ам вичиз квевай жеда кьван электронный почта, примерно, ваз. Ам я, чаз электронно хквезвач запрос. Ва ваз хкведа, ваз хьайила. Ваз, ви, ам тахьайла ваз электронный почта хьана, на МФЦ-диз муькуьбуруз лагьай вахтунда, примерно, вахъ галаз связь жедай, ам хьайила гьабуруз рехъ, заз чиз гьакӀ им, ваз запрос хкведа, на вавай электронный формадан гьабур рази хьайитӀа, рахкуриз жеда кьван гьабур разивал авай сельский администрацийриз. И наладить авуртӀа гьам, гьам обязательно хьана, обязательно хьана кӀанда. Электрон почта навайди. Ахпа мад са вопрос авач, до конца чавай, ам тахьанвай, исятда чна седра электронный документооборот. Ахпа гзаф документар муькуь электронный формада хуьн, инлай кьулухъди архивдиз гьабур ахкуни, амани, гьам, квез гьа вопрос куь министерство, СЭД-ди гьакӀ документар электронный формада ава, абур инлай кьулухъди бумажный ам авачиз, гьам кьведни параллельно ам жедани гьабурун, гьа процессный форма гьикӀ авайди ятӀа. Ахьтин ам гьеле хьанвач абуруз, гьеле семинардин обсуждение хьанвач. Комиссия ква. Маса регионра ахьтин абур же гьазур жезва ам. В целом за гьисабза кӀвалах положительный тирди, вичи кӀвалах ийизвайди дуьз. Рази яни, Рамазанович, куь кӀвалахлай? Рази, рази. Буюр, Анфиса Флаховна, квез алалаяр аватӀа, администратор аватӀа. Вопрос. И ведомственный архиврини, Рамазан Абдулримовича лагьайвал, гьар паспортизация авурла, гьар пуд йисалай кхьизвайди руководительриз, чтобы архивдиз помещение выделяна приказдалди инсан, хотя бы работникди, са работникди гъиле кьуна ам ийидайвал. Ахпа чаз и семинардал лагьана, ну, виринра гьакӀ авалан, работникди приказдал ийизвалан, но официальный работник хьана кӀанзавалан. Гьа год паспортизации, исятда уже выездар жедайди вири хуьрериз. Сейчас уже график авайди. Гьамиша физвай туш чун, по графику фена, авазва замечание. Квевай гьакӀани фена ахтармишар жезвач? Жезва. Мад чавай кӀанидакай вуч ава квез, Анфиса Флаховна? Вуч куьмек герек я квез? Чна квез помещенияр ганва. Мад вуч герек я? Гана, чухсагъул квез, ихьтин авазватӀа авач, просто заз исятда и справкайрин гъиляй зун временно агакьзавач, заз по субботам. Вуч куьмек герек я? Квез куьмек гуз чавай тайинар жедани ихьтин вахтуналди работникар чи? Масабуруз архив, хранилище. Ну, куь ихьтин им гъваш, там хкваш, инал печать, инал ама, или ана оцифровать я, гьакӀани жезвач? Ихьтин, ама, единственное, обеспыливание ийидайла архив, санитарный йикъара ийидайла куьмек кӀан жезва. Полкаяр самбар ава, документар самбар ава, са затӀ акьазвач. Кондиционирование вири дуьз я, кондиционерар авазва, режим соблюдаться постоянно, журнални авайди режим, ада температурный, влажный режимди. Виридалай куьне материалдин шумуд йис я куь архивда авай? 38-й годлай. Вуч материал им? Гьабур авазва и по хозяйственный ктабар ава, 38-й годдилай. Гьи хуьрери? Кьасумхуьруьнбурни ава. Вуч лугьузвай тир абуруз? Гьабурал латинскийдал по хозяйственный ктаб кхьенва. ГьакӀ кхьена, я? Кьасумхуьруьн мад? Кьасумхуьруьн Макьарийбур ава. Макьар? 38-йдиз? А, атӀа Макьар. Дагъдин. Иски абур, гьана са шумуд хуьр ава, са Макьар авач, абуру сельский адак советдик са шумуд хуьр акатзава. Гъавурда кьван. Нетижаяр кьадан чна, Рамазан Валерьевич? Чна икӀ, Анфиса Ефимовна, куь кӀвалахзавай работник я, куьлуькай мажбурнамаяр, фикир гайитӀа, гъвечӀибур хьиз аквазватӀани, амма метлеблувилиз артух я. Вучиз лагьайтӀа архив им тарих я, адан шагьадатнама я, документ я. Гьадалай алава яз, куьне ийизвай кӀвалах инсанрин экономикадихъ галаз, месэлайрихъ галаз алакъалу я. Абурун пенсия къачуз хьайитӀа, пенсия, маса месэлаяр. Гьаниз килигна куьне и кӀвалахар, куь вилик эцигнавай, гьукуматди эцигнавай мажбурнамаяр кьил-кьилел алаз кьилиз акъудзава. И жигьетдай чухсагъул лугьуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа авунва, ийизва кӀвалах, гъавурда ава, куь къаюмвилик квай Рамазан Владимировични вични дуьз кас я, гьадан гуьзчивилик кваз куьне ийизва кӀвалах, куь садакай куьмекни ава, чаз чизва кӀвалах, куь кӀваче са кагъаз, са тапшуругъни авач, имани куь кӀвалахдин агалкьун я. Вилик квай месэлаяр гьялзава. Гьа са вахтунда инал юлдашри къарагъарнавай месэлаяр, абур гьялна кӀанзавай месэлаяр, абур меслятар я, абур туьнбуьгьар туш, меслятар яз, квез ихьтин куьмек яз, райондиз куьмек яз, гьа ихтилатарни, инал эцигнавай чи юлдашри лагьай ихтилатарни, гьабурни кардик кутуна кӀанда, гьа месэлаярни кардик кутуна кӀанда. Ахпа чаз кӀанзава квекай куьмекни. Яни чна шаз виликай йисуз районди 80 йис тирла, ктаб акъуднавай районди, гзаф архивный материалар, гзаф архивный рекъемар гьатнавач. Совхозрин жигьетдай, гьихьтин совхозар, колхозар ава, абур гьи йисара кӀвалахнава, гьи йисара кӀвалахнавач, гьи идара мус ахъайнава, дагъдин хуьрера газ, экв, яд мус гъанва. Чна исятдани лугьузва, куь вилик эцигзавай месэлаяр, заз чидай гьалда, Анфиса Ефимовна, абур куьне протоколироватьна кӀанда. Куьне къенин чи кӀвалахдин нетижа яз протоколни агакьарна кӀанда. Гьа месэлайризни куьне фикир гана кӀанда. И жигьетдайни квез куьмекчияр лазим яз хьи, чна куьмекчияр тайинарда. Чаз кӀанзава чи район арадал атайдалай кьулухъ 29 лагьай йисалай чаз чи тарих чир хьана райондин. Гьар са хуьруьн. Колхоз хьайитӀа, колхоздин тӀвар гьим тир. Вуж тир адан сад лагьай руководитель. Гьи йисара кӀвалахна колхозди. Колхоздикай совхоз хьайи дуьшуьшарни ава. Фабрика, заводар хьайи дуьшуьшарни ава, ковровый фабрикаяр, гьа киносеть къачун чна, муькуь идараяр къачун чна, комбинат бытового обслуживания. Чаз чи ктабда, чи акьалтзавай несилдал райондин тарих чир хьана кӀанда. Райондин тарих чир жезва чаз амай идарайрилай гъейри куь куьмекдалди, архивдин куьмекдалди. И жигьетдайни куьне куьмек гана кӀанзава чаз культурадихъ галаз, образованиедихъ галаз санал. Им сад лагьайди. ТӀалабда и кӀвалахдиз фикир гун. Муькуь месэла, куьне лугьузвайдал, чи работникрин гвай ихтилат я, семинардал икӀ лагьана, Махачкъаладай икӀ лагьана. Зун и ихтилатдихъ галаз рази туш, гьелбетда, семинарар тухузвайди я куь чирвилер артухарун патал, куь тежриба артухарун патал. Гьа са вахтунда авайди вичин законар ва гьакъикъи законар федеральный, республикадин, гьа законрал амал авун кӀвалахзавайди я. Гьа законар гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа, семинаррикай гьахьтин куьмек авайди. И кӀвалахдизни куьне фикир це, семинарарни тухузвайбур инсанар я, закон закон я. Закондин месэлаяр гьялун лазим я. И месэладизни фикир це. Муькуь исятда авай йис паспортизациядин йис яз, куь физва хуьрериз, куь физва идарариз. За тӀалабда гьар са куь фейи гуьруьш, гьар са ахтармишун чал агакьарун. Куьне вацра садра куь кӀвалахдикай, куьне вилик квай месэлайрикай, куьне гьялзавай месэлайрикай, куь вилик эцигнавай месэлайрикай Министерство юстицииди, куьне абур гьялуникай куьне заз докладной кхьин лазим я райондин кьилиз. Вучиз лагьайтӀа и месэлаяр икӀ садлагьана гьазур туш чунни квез къимет гуз, къимет гуз лагьайла, куь кӀвалахдиз хъсан къимет къвезва. Яни вири месэлаяр чна исятда ахтармишнавач, вири месэлайриз чавай фикир гуз хьанвач. ГьакӀ тахьун патал чаз чир хьана кӀанда вацра къене куьне вучизватӀа, квел машгъул ятӀа, гьи месэлаяр гьялнаватӀа, гьи месэлаяр квекай гьялиз хьанвачтӀа пландал. Ахпа санлай къачурла чна гьар йисуз нетижаяр кьазвайди. И кӀвалахдизни фикир це. Куь фейила чкайрал управление образованиядиз, культурадиз, Ну, Рамазан Абдуллаевича лагьай ихтилатар, абур протоколда хьана кӀанда. Са бязибурал за фикир желб хъийин. Абур вири, инал квез лагьайвал, куь куратор я Рамазан Абдуллаевич, адаз а кӀвалахар хъсан чизвайди я. Гьабур гьялна кӀанда. Ведомственный архиврин патахъай. Гьелбетда, чаз архивар лагьайла, чна кьилди штатный единицаяр ахъайзавай туш, приказдал тапшурмишзава са тайин тир работникдал, общий отделда авай, чи адакай рахайтӀа, хуьрерин тешкилатрин секретарь жеда, вуж жедатӀани, гьахьтин абур хьана кӀанда. Фейила чкайрал куькӀуьрна кӀанда, авани приказдал, нел тапшурмишнава архиврин кӀвалахар, гьикӀ тухузва, гьа номенклатура дел, регистрар, муькуьбур, атӀабур тухузвани, тухузвачни, фейи чкадал гьа кӀвалахарни ахтармиша, гьа кӀвалахрин патахъайни куьне заз докладной кхьена кӀанда. Районное управление образования къачун чна, управление культуры къачун чна, исятда авай идараяр ва маса идарайрикай, неинки чи райондин, гьакӀ и администрациядиз тайин тир, гьакӀ республикадин территориальный органризни фикир це. Гьа номенклатурадин патахъай крарин, делрин. Адакай справкани заз гьазурна, куьне гьихьтин гьалда аватӀа, иллаки хуьрерин тешкилатар куь фейи чкайрал, адан делопроизводство кьилиз физватӀа. Ам чна гьамиша лугьузвай ихтилат я, делопроизводство авачирла, чун арадал къвезва чи работникрин вилик четин месэлаяр. Гьялзавач вахтунда кагъазар, гьялзавач вахтунда тапшуругъар, гьялзавач протоколар. Делопроизводстводин специалист тахьайла, истемиш тийидайла, протоколда авай месэла гьялун патал делопроизводитель лагьана кӀанда: гьуьрметлу Магомедов, на и кӀвалах гьялнавач, кхьена кӀанда гафуналди сифте лагьайла, телефондай зенг авурла, вичин къайдаяр авайди гила, за ибурунал, квез талукь месэлаяр туш. ГьикӀ ятӀани гьа делопроизводстводин къайдаяр гьикӀ кьиле физватӀа, зи тӀалабун районное управление образованиядин ахтармишун, управление культурыдин ахтармишун, чилерин идарадин ахтармишун, архитектурадин, ЖКХ-дин отделдин ахтармишун. Гьа и кьуд отдел ахтармишна, делопроизводство гьикӀ кьилиз физва, гьикӀ кьилиз абур куь къвалав гвай идараяр вири ахтармишна, куьне заз справка гьазур. ТӀалабда и Анфиса Фихлаховна, чи правовой отделдихъ галаз санал, Рамазан Луновичан къаюмвилик кваз, и кӀвалах кьилиз акъудун тӀалабда за. Гьа къайдада куьне ахтармишна кӀанда хуьрерин тешкилатарни, хуьрерни. Гьана делопроизводство икӀ физва. Вучиз лагьайтӀа седда инал Рамазан Луновича къарагъарнавай месэла лап дуьз я, исятда сад арадал атанва. Гьа седдин материалар архиврив ийизвайдини, архиврик квайдини. Вучиз лагьайтӀа гьана инсанрин, карханайрин кьисметдихъ галаз алакъалу месэлаярни тӀимил туш. Гьана гьикӀ жезвайди гележегда, гележегдин месэлаяр. Гьабурни куь фикирдик хьана кӀанда. Гьаниз килигна чна оцифровать ийизвани, ийидачни, гьа месэлаярни куьне министерстводихъ галаз санал, ибур икӀ ятӀани гележегда гьакӀ жедайди. Куь патав ян къведа месэла аватӀа, хъуьтуьхъай са кас, вичиз справка герек тирла, адавай жеда секиндиз услугаяр квез авайди, а услугайризни къимет гана кӀанда, Магомед Мирзоевич, куьне. Гьихьтин услугаяр ава электронный, муниципальный услугаяр, вуч гьялзава, гьикӀ жезва, гьихьтин договорар ава идарайрихъ галаз, МФЦ-дихъ галаз, больницадихъ галаз, паспортный столдихъ галаз, хуьрерихъ галаз, гьикӀ хьана кӀанзавайди, идаз къимет це, Магомед Мирзоевич, правовой отделдиз. Гьа месэлайризни чна гиламаз фикир гана кӀанда. Ам гьикӀ ятӀани арадал къведавайди и месэлаяр, гиламаз чи фикирар, чи меслятар хьана кӀанда. Гьа, инал лагьай постановлениейрин журнал регистрация. Чаз аквазва чилерихъ галаз иллаки алакъалу яз гьихьтин гьуьжетар жезва, гьихьтин къал-макъал жезва, гьихьтин силисар жезва. Эгер ибур вири документально аваз хьайитӀа, гзаф силисар чеб гьич жеда. Чеб арадай акъатда. И месэлайризни куьне фикир це, журнал регистрация авани авачни. Мад сеферда за тӀалабда, инал за тӀвар кьур идараярни ва хуьрерин тешкилатар, делопроизводство, журнал регистрация, муькуь чпин вилик квай мажбурнамайри гьялзавай нормативно-правовой ва регламентирующий актар авани авачни куь рекьяй. Ахтармишна, за тӀалабда зал агакьарун. Ахпа килиг опытдиз, муькуь тежрибадиз, муькуь регионрин чи гьукуматдин. Мумкин я и жигьетдай, я куь тахсир тушиз, и жигьетдай мумкин Дагъустан са тӀимил кьван кьулухъ галамукьун. ГьакӀ тахьун патал килиг Краснодардиз, Ставрополедиз, килиг Москвадиз, гьана гьахьтин опыт ава. Абур вири электронно чавай килиг жезвайди я, са архивный отделдиз вичин сайт авайди я, за чидайвал квезни куь сайт ава. Куьнени вахт-вахтунда законда жезвай дегишвилер, инал куьне лагьай ихтилатар инсанрал агакьарна кӀанда, гьихьтин документар квевай истемишзаватӀа, кӀанзаватӀа, гьабур куьне гьикӀ гузватӀа. Гьаниз килигна средства массовой информациядихъ галазни куь сих алакъада хьана кӀанда. Ана куьне лугьузвани, идараяр амач, документар амач. Мумкин я абур кӀвалера анра хьун, руководителрин печатарни кваз жезвай вахтар ава, сейфар авай вахтар ава, михьи са хара документар ава, чаз акунва кьван, МУП коммунадин квев мукьварал агакьарна са касди документар ахканва адан вири, муькуьбурни ава. Куьн рахана кӀанда вахт-вахтунда, ара-ара физ, Ахмед Адилович, телевидениеда, сайтда, виликай месэлаяр гьикӀ гьялзаватӀа, вуч четинвилер аватӀа квез, гьихьтин материалар квез герекзаватӀа, гьихьтин запросар аватӀа, гьа запросдиз жавабар квевай гуз тежезвайди, белки инсанри кӀвалера авачди, абур кӀватӀун, гьахьтин кӀвалахар гила за фикирзава ман, мумкин я за гьахъсуз хьун. Гьадазни фикир це. Амма инал за лагьай ихтилат гьар вацра куьне ийизвай кӀвалах, гьабур, вуч четинвилер аватӀа, вуч куьмек герек ятӀа, гьи идарайрихъ галаз гьихьтин алакъа аватӀа, гьи идарайри куь запросриз жаваб гузвачтӀа, вахтунин жигьетдай, вичин гьанани къайдаяр авайди. Гьихьтин алакъаяр хьун лазим я. И месэлайризни фикир це, вацра садра куьне заз ахьтин справка ийиз агакьарун лазим я куь кӀвалахдикай. Чаз чи календарный дата, датаяр, районди гьахьтин са брошюра жедани адаз. Са, ам акъудиз кӀанзава, за тӀалабда, совхозар, колхозар, телефонизация мус хьайиди я, мус куьтягь хьайиди я. Сифтегьан кино мус къалурайди я. Вири материалар чаз кӀанда чи районда, чи тарихда амукьун патал. ТӀалабда адазни фикир гун, культурадиз ганвай тапшуругъ я, санал и жигьетдани куьне куьмек гун. Куь оргкомитетдин векилни язва чи райондин гзаф мярекатрин тухузвай, райондин тарихдин мярекатарни чна тухвайди я, чун исятда са кьве йисалай гьазур жедайди 95 йис къейд ийиз, гьакьван гагьди чна гиламаз гьазурвилер кьуна кӀанда. Чаз цӀи акъудиз кӀанзава чи райондин тарихдин вакъиаяр, гьабуруз талукь тир календарь, чаз чир хьун патал. И жигьетдани куьне культурадихъ галаз санал, Бабахановахъ галаз санал, и вири патарихъай веревирд хъувуна, квез вуч информация аватӀа райондин, це. Исятда жезвай кӀвалахарни гьабурни куьне фиксироватьна кӀанда, гьабурни куь архивра, исятда герек туштӀани, са шумуд йисалай гузватӀани, абур квез хьана кӀанда. Яни и жигьетдани куь куьмек чаз важиблу я. Санлай къачурла, кӀвалах тухузва, ийизва, чухсагъул квез, Рамазан Абдулиновича къаюмвилик кваз, ахьтин наразивилер авач я чи, я чи халкьдин квелай арза атанвай са дуьшуьшни хьанвач. Министерство юстициидини чи район вилик жергейрин район яз гьисабзава. Архивный отделдиз гьамиша хъсан къимет гузвай тир чи районди, гьам квевай хуьз хьанва, гьам квевай вилик тухуз жезва. Чавай лугьузвай цай ам я, и месэлаяр гьисаба кьуна, квез мадни чӀехи агалкьунар хьуй, сагърай, чухсагъул.